Muaj pob zeb ntoo, muaj niam nkauj ntsuab, tej khoom puav pheej na yom. Kuv cov mlom no nws yog ib co tseem tseem ceeb na yom. Niam nkauj ntsuab nrau si nab los loos phoj, lus Thaib lawv muab hu ua niam loos phoj yaim na yom, niam nkauj ntsuab lawv hu ua, niam loos meb lawv muab hu ua loos phoj yaim, ho nrau si nab lawv muab ua loos phoj taus no na yom. Lawv muab ua tus txiv loos phoj taus no na, peb teb chaws Thaib no luag huab tais luag kuj nav thwm yom. Peb Hmoob kuj nav thwm, nej twg muaj nws pab rau nej na yom. Pab rau cov pheej cov ywg, nej txhua tus nej yeej muaj hmoo, nej yeej pov hwm rau nej, nej ntseeg nws, nej mus ua dab tsi nej yeej poj phais yom. Nej caij tsheb caij nkoj, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, Hmoob Canada, teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia los lawv tseem xav tha, lawv tseem ntseeg nws yom. Lawv tseem los thov nws ib qho pob zeb loos phaub coj mus ua puav pheej na yom. Ces kuv tsuas hais rau nws li no xwb na yom. Tus Paj Hnub ntawd kuv tsis tau hais dab tsi rau nws na yom. Kuv tsuas hais rau nws tias kom nws twb yog neeg muag khoom li peb thiab, ces kom nws tsum, nws txhob los hais li ntawd. Peb ua lag ua luam los peb tsis yog tias peb mus ua dawb dawb, peb muab peb cov nyiaj mus ua thiab. Nws los nws twb muag khaub ncaws thiab yom. Nws twb muag khaub ncaws thiab, kom nws tso tseg, nws txhob hais lawm. Tus twg ua teeb meem rau nws, nws hais txij tus ntawd xwb. Ces nws mus kis toj kis pes, nws hais tag nrho peb cov neeg muag khoom. Ces kuv twb yog ib tug muag khoom, kuv yog tus muag cov nkauj ntsuab nraug nab, kuv yog tus muag pob zeb loos phaub, kib loos phaub khoom muaj hmoo tiag, ces kuv thiaj li hais li ntawd rau nws ces no nws yog 100 dollar no ces kuv muab lub tshuaj ntxhw no yom, ib lub tshuaj ntxhw no thiab ib lub phawj hnab kab paus no rau koj yom. Lub hnab kab paus no rau koj nrog lub tshuaj ntxhw no, ces yog ob yam yom. Ces kuv muab tus lipstick, tus qau liab xa nes, mej tas ham nib yoos yom, tus qau liab hais lus qab zib, tus qau liab ua rau koj zoo nkauj rau luag nyiam nyiam koj na yom. Tus txiv loos phaub tus qau liab tshuaj ntxhw no tuam rau koj thiab yom. Ces nws yog peb yam na, ces kuv tuam ib lub ntoo niam nkauj ntsuab yom, lub ntoo niam nkauj ntsuab no mas nws zov tsev na, nws zov tsev thiab nws ua pov khoom rau koj thiab nws kuj pab daj nws koj ua lag ua luam khwv nyiaj thiab na. Ces plaub yam li no na yom, plaub yam li no ces 100 dollar xwb na, ces kuv tuam ib txoj saw phim xiaj khi tes no rau koj thiab ua tsib yam li no 100 dollar rau koj na yom. Tsib yam.